Fúnibba VOR, Voice of Rohingya, aijja 27 tarík Disembar 2018, bicíbbaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror headline, Mondut elakat asé dé Rohingya Musolman ókkolore NVC kard sára lorasora goittó noder Mondur hókumote. Bangladecór mazé bútor thaim dháki aiccé dé hétolla kemfor mazé hókumotor torfóttu security diyé bicí tight gorí. Mog bagi adde military dormiyanor mazé lattá soler larái. Bormar decór sair klasor kitafor mazé koum adde dórmor dormiyanor mazé nattefak óde héndilla fonná ókkol diyé dé inore cancel goríbolla goijjé ek sópta foijjonto dháiye presidentore aros. Hóboror detail, Mondur uttore Tarau hóde fara yíanottún Cáulegar bazarot zaite border guardor kinsekkengor lunting ókkol asé dé híine Rohingya Musolman ókkolore NVC kard ókkol cek gorér, thokenza ókkol cek gorér, thokenza tákiyóre NVC kard notáile hítarare bazarot zaito nodi wafes duñrai diyé dé yían Monduttu Voice of Rohingyar media reportare hóbor zanaiyé. Mondur uttore Minglaji adde Tarau hóde fara híye diyanor mazé ekkán hál asé, hál yíanor mazé gáñth diyé. Gáñth yían faraiyóre Rohingya Musolman ókkol Cáulegar bazarot zaiyóre besakina goré, héndilla bazar sazar goré. Novemboror 20 taríkor lóti cúru goríyóre fara yíanor mazé border guard luntingor torfóttun ekkán kinsekkeng diyé. Kinsekkengot asé dé border guard lunting ókkole Rohingya Musolman ókkol bazarot zade thaimor mazé thokenza ókkol cek goré. Ar NVC kard ókkol cek goré. Thokenza tákiyóre baade NVC kard notáile Rohingya Musolman ókkolore Cáulegar bazarot zaito nodi wafes farar mazé duñrai diyé dé yían Monduttún Voice of Rohingyar media reportare hóbor zanaiyé. Tóile Rohingya Musolman ókkol híin hás gorí beci sai Cáulega hóde fara híanor bazaror mazé zaiyóre besakina goré ar héndilla bazar sazar goré. Tóile ehón Rohingya Musolman ókkol bazar híanor mazé aza gorí nofaré dé hétolla buliyóre háite loite beca beci dukkót fori giyé dé yían Monduttún Voice of Rohingyar media reportare hóbor zanaiyé. Arekkán óilde Bangladecór mazé aiyér roibare bút goríbo dé bút íbar thaimor mazé ziín niki Koksbazaror elakar mazé rifujir kemf ókkol asé, rifujir kemfor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun security bicí tight gorí diyé dé yían VOA Burmese Newsor mazé leikké. Tóile bútor mazé Rohingya Musolman ókkolore estemal goríbo dé yíanore báfiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun security tight gorí diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Security tight goríyóre 3 din foijjonto Rohingya Musolman ókkol kemfottú neilto nodibó. Héndilla ziín niki UNor soujja ókkol asé, NGOr soujja ókkol asé, hítarattún honó zorurot sára hítarare kemfor mazé góilto nodibó en hoiyóre hóboror mazé leikké. Ehón Bangladecór bútor thaim dháki aiccé dé thaimor mazé Bangladec agagura military ókkol bec bec gorí diyóre securityre tight gorí diyé dé yían hóboror mazé leikké. Bangladecór rifujir kemfor mazé ziín Rohingya Musolman ókkol asó hítara Bangladecór siyasoti mamalar mazé bútor thaimor mazé cámil óiyóre honókkeda mamala nogoríbolla, Bangladecór siyasoti mamalar mazé át nodibolla, dohól nodibolla buliyóre Voice of Rohingyar mediar torfóttun onoráre aros gorá zar. Arekkán óilde Disemboror 26 tarík goto hailla biínna Butidong adde Ratidongor elakar mazé garí rasta loiyóre Bormar decór military adde Arkan Army loiyóre dhoóñr larái soillé dé yían BBC Burmese Newsor mazé leikké. Goto hailla 100 foijjonto military Karaicong hóde fara híanottú neiliyóre baade, ek sát baade Mog bagi adde military dormiyanor mazé larái soillé dé yían BBC Burmese Newsor mazé leikké. Bormar decór hókumotor military torfóttu dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maijjé. Ar endilla duní torfe larái solonor zoriya eke hór mazé mora adde gáil bicí óiye en hoiyóre BBC Burmese Newsor mazé leikké. Hás gorí hodún moijjé, hodún gáil óiye yíanore sáf sáf goríyóre noleké dé yían hóbor faa giyé. Mog bagi adde military dormiyanor mazé larái solonor zoriya fara yíanottún Táin Thappó adde Cáu Binsé hóde fara híanor mazé 20 foijjonto family goto hailla refugee óiyore aigiyói dé yían BBC Burmese Newsor mazé leikké. Arekkán óilde Bormar decór hókumotor torfóttun sair kelasor kitabor mazé koum adde dórmor dormiyanor mazé fosad óde, koum adde dórmor dormiyanor mazé naettefak óde héndilla fonno ókkol diyé dé iínoré kensel gorí félaibolla buliyóre Bormar decór bútorottún 100 foijjonto dhaáiye sáin goríyoré ekkán dorhas Bormar decór presidentor héçe gotaháilla tulí diyé dé yían RFA Barmis niusor mazé leikké. 2012 mazé Arkan estetot Ruáingga Musolman ókkolór uore Bormar decór hókumotor torfóttun ottorfiya zulum gorí jenosaid goríyoré baade 2013 adde 2014 lóti cúru goríyoré Muladeng kitafor mazé, sair kelasor kitafor mazé koum adde dórmor dormiyanor mazé naettefak óde héndilla fonná ókkol leikké dé yían hóboror mazé leikké. Arkan estetor mazé Ruáingga Musolman ókkolóre ottorfiya zulum goríyoré baade insánor hókolla ham goré dé dhaái óite UN óite Bormar decór mazé koum adde dórmor dormiyanor mazé ettefak óde héndilla fonná ókkol kitafor mazé dibolla aros goijjé. Kintu Bormar decór hókumote héndilla fonná nodiyóre koum adde dórmor dormiyanor mazé naettefak óde fonná ókkol ehón diyé dé yían lot fazar. 100 foijjonto dhaáiye sáin gorí dorhas diyé dé híanoré presidentor éçe diyé, yar baade ziín niki Bormar decór palimen ókkol asé héçe diyé, híyar baade Aung San Suu Kyi r éçe yó diyé dé yían hóboror mazé leikké. VOR Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí díyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. VOR Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOR Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.